Seo agaibh còig de na rudan as fheàrr leinne mu phònairean. Aig àireamh a còig, dàil, 's e curaidh às na h-Innseachan a tha seo. Tha e caran coltach ri brot lentil a tha beagan nas tighe ach le diofar spìosan. Aig àireamh a ceithir, rudeigin gu tur diofraichte, burger air a dhèanamh à pònairean. Mura h-eil thu ag ithe feòil, no ma tha thu airson feòil a sheachnadh aon oidhche, seo an dearbh rud dhutsa. Blasta, 's toil leamsa rudan mar sin. Aig àireamh a trì, tha chana masala. Curaidh eile às na h-Innseachan, tha chana a' ciallachadh cearc-pheasair no chickpea, agus tha masala a' ciallachadh cruinneachadh de spìosan. Tha sin a' coimhead uabhasach fhèin blasta. Cho blasta. Agus aig àireamh a dhà, rudeigin eile air a dhèanamh à cearc-pheasairean, hummus. 'S ann bho fhiadhaich Ear-Mheadhanach a tha hummus agus nach e tha blasta. Agus mu dheireadh, aig àireamh a h-aon, rìgh nam pònairean. Pònairean air toast le beagan càise air a mhuin agus piobar dubh. Blasta. Math, math.